Anyan nga imbag na ti agserbing tinamarswa, ta inal daw ti paraburna, naragsak ti biyag na mapukaw ti problema, ta ti Diyos tay solbaren na. Intuno ag serbika ti Diyos tay anamarsa, tung palento bilbilin na, lipatem guran-gura ayaten ni karuba, akas panagayat ti Diyos ken ka. Ti Diyos tay anamarswa ay ayaten na ti anak na, aglalo no agserbi ka. Mangted itital na ragsak ken ti kapya, ken parabor awan ti inggana, intuno agserbika ti Diyos tay anamarsa, tung palento bilbilin na, lipatem guran-gura ayatem ni karuba, akas panagayat ti Diyos ken ka. Ti Diyos tay anamarswa ay ayaten na ti anak na, aglalo no agtulnog ka. Mangted itital na ragsak ken ti kapya, ken parabor awan ti inggana, ken parabor awan ti inggana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Luzon, Visayas, in Mindanao. God bless us all. Kada kayo. Amen. Amen.